Hei, oleme siin Tarmo Kodiakis, sõidame meie uut BEM-i vaatama. Tarmo leidis oksjonilt ühe üpris hea hinnaga BEM-i, mis ei sõida ja meil on palju väliseid kahjustusi. Et äkki räägid lähemalt meile? Just, vabalt. Et jah, Rasmusel on õigus, et siin paar nädalat tagasi saime ühe BMW oksjonilt ja siis nüüd on täna lõpuks Eestis maandunud, et treila pealt saime auto maha kuidagi läbi raskuste, et paar pilti ka ilmselt videosse sellest olukorrast, aga nüüd on meil siis auto dokumendid, võtmed, kõik vajaminev olemas ja lähme vaatame autot natukene lähemalt. Enne kui me autot vaatama läheme, et äkki räägid siis, et mis BEM-iga täpsemalt tegu ka on? Just, et F11 BEM-i fännidele siis, et 2011 aasta 5. seeria universaalkere, 2.0 diisel, automaatkast. Nagu Rasmus mainis siis et see kere, see on nagu ütleb nii, et vaatame, mis me sellega ise teha saame. Et kindlasti see oli üks tegelikult põhjus, et seda värvi seisukorda nagu veidi enda oskustega proovida parandada. Ja siis ta ei liigu ja tegelikult me ei ole seda mootoritki veel siis kuulnud, et meil on mingid kahtlused, et see võib olla käigukast, aga ühesõnaga väga algne staadium. Et kui hästi läheb, on siuke väike flip on ja kui ei lähe nii hästi, siis on siuke suur manipit. Just, igati nõus. Vaata seda. Mis loom siia alla on jäänud? Seda küll välja ei polli, ne? Ei polli, jah. Mingi parklalaksud on siin. Parklakas, siis all vaata seda. Siis uks. Ma leidsin ühe detaili, mis ei ole defektne. Oh my god. Sellised nad on umbes oksjonil, et selles mõttes mingit nagu midagi erilist siin küll ei ole. Et selles mõttes ma arvan, et siuke kriim on juba päris põnev projekt. Aga siin oleks nagu tõesti iga auto Ränk. Detail nagu ära kriimitud. Katus on terve. Et aga kui rääkida, et kui lihtne on sellist mitte liikuvat autot Eestisse saada Saksamaalt, siis see ei ole nagu päris nii, et kutsud treileri järgi ja seesama Eesti treileri ettevõte siis saab selle kõigega hakkama. Et see auto oli siis kuskil platsi peal ja see suur treiler ei saanud sinna lähedale ja sellest tulenevalt meil oli siis vaja Saksamaalt eraldi treiler kutsuda ja see Saksamaa treiler, kes liigutas seda autot 200 meetrit, maksis meile kuskil 300 eurot. Tavaliselt treilaga saab Saksamaalt liikuva auto Eestisse kuskil 600 euroga. Päris kallis oli see 200 meetrit auto liigutamist. Paari sõnaga sellest, miks me selle BEM-i ossime, et tegelikult kui nagu F-seeria BMW-de lisavarustusest rääkida, siis loomulikult siin saab nagu väga kaugele minna, et aga sellel autol olid nagu mõned linnutused, mis mulle isiklikult väga meeldisid. Üheks suureks lisaks Eesti kliimas on Webasto, et autoga kaasas on siis isegi tehase puldiga Webasto ja panoramkatus. Ja näiteks on veel sportistmed, sportkast, sporttrool. Kahjuks taga see tukk on manuaalne, aga kaasa tulid ka väga head sellised Continental on küll, lamellrehvid. 2.0 diisel, 135 kilovatti, pigem selline baasvarustus vist sellel autol, et lahjemat on juba raske saada. Ökopill. Just. Selle tuleme poleerime raudselt ära. Jätke meelde. Öelge, et te neid esivelgi puhastada ei taha. Nagu kui mustad need on täpsemalt. Siia läheb kohe Aero Wheel Cleaner peale. Nii, kõik need käiguvead on ilusasti olemas. Üritab küll. Just, aga miski nagu takistab teda täpselt, et siuke nagu käiemine käib. Miks me selle auto siis üldse
Saksamaalt ostsime, on see, et tegelikult 10 aastat vana auto siis ja 187 000 kilomeetrit on ees. Et see on tõendatav, et selles mõttes ilusasti hooldusraamat kaasas. Kasutasime ühte sõpra, kes vaatab, kontrollib ajalugu ja kõik oli nagu ilus. Et oli hooldusi, oli väike tagumine, mingisugune parklakõks kunagi olnud. Õlivahetusin on veidi aega. Kõik asjad on tulevikus, et kõik on timmu. Ainult see asi on, et siis auto ei lähe hetkel tööle ja on pandud neutrali peale käigukast. Miks mootor hetkel ei käivitu, et sellel on oma teooriad, et võib-olla on keegi siis auto alt mõne nii-öelda käigukasti mooduli lahti võtnud ja sellest tulenevalt enam auto otsustab mitte käivituda. Loodame, et on nii. Nagu me näeme, siis mõni asi on ikka päris must, et täpselt see, mis meile nagu Autochoice meeldib, et saame selle asja puhtaks ka teha, saame asja ilusaks teha, et loodetavasti see poleerimine annab isegi sellele autole omajagu. Ja kui nagu juhi istet vaadata, siis otseselt katki ei ole, mis on alati positiivne, et seda saab kõike veel puhastada siin, mis meil praegu on. Vaatame, kui auto veerema saame, siis räägime lähemalt, mis tehniliselt vaja teha oli, kui saame. Ja siis saame juba loodetavasti autoga hakata nagu selliseid kosmeetilisi protseduure tegema, et kindlasti kavatseme neid ka kajastada vaikselt enda järgmistes videodes. Rohu kolmnurka on kasutatud viimati siis. See oli siin lömmis sees rehvide all. Mingi kruvikas. Nänni ka jäetud. Mis see on? Ja ma vaatan. Mis teed siin? See on navi, enne? Vaatan, mis luuti meil on siin. Ma ei tea, mis see on. Ei, see on mingi konverter, mingi toiteplokk on see. Just, siit saab ju tavalist voolu sigareti süütajast. Võitsime? Jaa. Ikka sprei. Vario spray. Ma isegi olen tähendanud, et kus seda kasutatud on. Aga Rasmus, tule vaata linna parimat Kodiaki. Täna just sai kuulutused tehtud, et Sportline Kodiak ja see on meil siis meie poolt keraamilise kaitsega poleeritud. Ütleme nii, et ei näe just alt välja minu silmis. Täitsa kobe, jah? Kes need tüübid on, kes ütlevad, et raske südamega müün autot? No palun, siin on üks. No nii, BMW nähtud, et vaatame, mis siis edasi, et järgmiste videodeni. Tšau!